Pintura Martinho Soares hateten, ohin oportunidade ne'ebé mak di'ak hodi hasoru malu ho Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo. Ohin ami hasoru ne'e Prezidente Repúblika, fó parabéns nu'udar artista timoroan, Prezidente Repúblika. Sin, durante enkontru ho Prezidente Repúblika, karik iha mensajen ruma ne'ebé mak atu husi Prezidente Repúblika? Sin, ita-nia Prezidente Repúblika fó mensajen liuliu ba artes timoroan atu mantein nafatin artes, kuidadu nafatin artes. Tanba ita-nia Na'i Prezidente Repúblika mós ema artes ida, ema kompozitór ida. Entaun, mensajen prinsipál ohin ita-nia Na'i Prezidente Repúblika fó maka kontinua nafatin talentu ne'ebé maka iha, atu nune'e promove ita-nia artes ne'e ba mundu internasionál.